hacia con nosotros y que hasta hoy nos permite la vida. Amén. Amén. Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel te ach'ulbihil ta ora ini. Yu'un ya kaltik bayel wokol yu'un te kuxlejalkotik te awak'oj to ta jtojolkotik ta tulutul. Melel, Kajwal, ya jna'kotik te bayel ants winik, bayel jpat jxujkotik te ay ma ba la yilikix te o la smulanikix te sakubey k'inal jay k'ajk'al to. Yan te jo'onkotike ya ta ora ini ya me xjajchotik ta snopel te ach'ul k'op, ya me jk'antik sp'ijijolkotik, sp'ijil ko'tankotik, jamoj jchikinkotik, Kajwal, ak'botik talel te revelación yu'un yak'oj jna'bekotik skuentail a te bin a te ya awalbotkotik ja' sakubey k'inal ini. Ja' wokol ya kaltik ta tolech, Jtat, te muk' Diosat, ayat te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jich yu'un Cristo Jesús. Puede tomar lugar, amado hermano, igual los hermanos de la alabanza pueden ocupar su lugar. Bueno, pues, wokolyal Dios, amados hermanos, ayotikix ta snopolix yojlil bahel te uj yu'un te febrero, ja' muk'ul bendición, aunque ya ka'iytik te bayel mach'a o bayel wokol, bayel chamel, bayel bin ta k'ohel ta pasel ta joyowaltik, pero te Diose yak yak'bey ta ilel te yutsil yo'tan, ja' te bin ut'il kuxulotik to yu'un hasta hoy. Aunque ay ok'el, aunque ay chamel, aunque ay mel-o'tan bintik tal ta atojol o tal ta jtojoltik, pero te Diose yak sk'asesbey bahel ta skuenta yich'ojibal ta muk'. Ay un, amados hermanos, ja' sakubey k'inal ini ya kiltik bahel che'oxebuk versículo sk'op Dios. Diosuk ak'a skoltayotik. Para los que nos están viendo a través del Facebook, les recordamos que este es el primer servicio de este domingo en tzeltal. Ya les invitamos, para usted que habla español, tal vez no nos entienda, pero que no se desespere. A partir de las 11 de la mañana inicia el segundo servicio en español. Queda usted invitado o puede sintonizarnos también a través de la radio 104.1 y puede usted deleitarse de la palabra del Señor, a modo de que no se quede usted sin su bendición en este día. Amén. Y jichuk che kermanotak, ya me jnoptik ba jich te sk'op te Dios, ja' sakubey k'inal ini, ya kaltikix nax mero lom bayel yutsil yo'tan te jtatik Diose. Ya kiltik, amados hermanos, ma ba ay ta diapositiva, pero ya kiltik bahel te jun versículo ta banti Antiguo Testamento, ya yalbotik te k'alal laj ya sta smul te pueblo yu'un te Israel te xchie, k'alal ya la yajlik ta mulil te pueblo yu'un Israel ta jich tiempo. Te bin laj a te ya spasike, kermanotak, ja' te ya la yich'ik talel ta stojol te Kajwaltike, ya la xtal spasik ofrecer te puebloe jun becerro yu'un laj ya sk'anik perdón yu'un a te smulike. No sé teme ya xchiknaje, kermanotak. Te pueblo Israel k'alal ya sta smul, te pueblo ta jich tiempo, amados hermanos, k'alal ya la xyajlik ta mulil y ya stajik ta na'el te la stajik smulike, ya la xnojpijik talel ta stojol Dios, ya la yich'ik talel jun o jkojt becerro o jkojt tut wakax, xchi. Yu'un laj ya xtal sk'anik perdón ta stojol a te Diose. Pero ya kiltik xan yan, amados hermanos, te k'alal ay laj mach'a ya sta smul, xchi, ta yojlil te pueblo, teme ay mach'a la sta smul, xchi, y k'alal ya sna' stojol te yajl ta mulil te winike o te antse, te bila ja' te ya spase, ja' te ya la xnojpij talel ta stojol Dios, ya la yich'be talel smajtan Dios, ja' te cabra te xchie. Ja' me ta yalbotik ta banti Levíticos 4:13 al 26, ja' te ya yich'ik talel te wakax, y te ta banti Levítico 4:27 k'alal ta 35, ya yal te bit'il ya la yich'ik talel te jun cabra te xchie o jkojt te chije. Yu'un la ya xtal slejik perdón, yu'un la ya xtal slejik, amados hermanos, sk'anbeyik perdón a te jtatik Dios te ta jich tiempoe. Pero ta ora ini, kermanotak, y ya kiltik ejuk te k'alal ya la sta smul te mach'a ayik ta a'batinele, ja'nil la jich ya spasik, ya la yich'ik talel ejuk te wakax o te chije te xchie. Pero, amados hermanos, te ta stiempoil te ayotikixe, ma ba ya awich'ix talel te tut wakax, ma ba yak awich'ix talel te tut chij yu'un ya xtal ta stojol Dios o ya xnojpijat talel ta stojol Dios ta sk'anel perdón yu'un teme ay banti ya jna'tik te jowiyotikixe. Ma jichukix, amados hermanos, sino que ja' tal o taluk te snich'an te Kajwaltik Dios, te sbiil Kajwaltik Jesús, te la yak' sba ta lajel ta cruz, la yich' jojk'anel, y k'alal la yich' loweyel te smoch bakele, ma lok'el a te sch'ul sch'ich'el te mayuk smule, y tey ya jtajtikix a te perdone. Ma jna' teme chiknaj, amados hermanos. Ja' yu'un, amados hermanos, te ja' te jo'one ma ba ya jnitikix talel te alal wakaxe, ma ba ya jnitikix talel te alal chije yu'un nax ta kak'tik ta stojol Dios yu'un ya sk'anel perdón yu'un jmultik, sino que al contrario, amados hermanos, ja' te bit'il ja'at ya xnojpijat talel ta stojol o te jo'otik ya xu' ya xnojpijotikix ta stojol Dios ta skuenta te sch'ich'el te Kajwaltike, ya xu' ya jtajtik te perdón yu'un te mulile. Ya xu' te yak awich' pokel, yak awich' ach'ubtesel, yak awich' sapel, ma jna' teme jich ya xk'opojex, yu'un spisil te awa'bakil o te mulil te bin a te la jkatintik talel te k'ax talel te k'ajk'al te ajk'abale. Ja' yu'un, amados hermanos, jo'otik te más bayel te bendición ay ta jtojoltike, claro que ta jich tiempo ay bendición ta stojolik ejuk a, pero te jo'otik ta ora ini, amados hermanos, ya sk'an ya jna'tik te bin ut'il te ay bayel bendición ta jtojoltik, te bin ut'il la ya'botikix te Dios te stuhl te snich'ane, te la yak' lajuk ta cruz, la yak' maluk sch'ich'el, yu'un jich yak ata o jich ya jtajtik a te perdón yu'un te jmultike. En el Antiguo Testamento, amados hermanos, podemos ver en Levítico, dice que el pueblo de Israel, cuando caían en pecado, cometían errores o se acordaban o recordaban o era notorio, o cuando se dieran cuenta que habían hecho algo que no es bueno, se acercaba a la congregación y presentaban ante el Señor una ofrenda y traían un becerro como una ofrenda para pedir, para buscar el perdón delante de Dios. Pero dice que si uno dentro del pueblo cayera en pecado y reconociera que ha caído en pecado ante el Señor, tendría que venir con una cabra. Pero en estos tiempos, amados hermanos, Dios nos ha bendecido enormemente en de que ya no tenemos que traer nuestra vaquita o nuestro becerrito delante del Señor o una cabra jalándolo allí porque hemos caído o hemos resbalado o nos hemos contaminado de alguna cosa de este mundo, amados hermanos, sino que el Señor Dios en su grande amor envió a su único Hijo a morir en la cruz del Calvario, y al momento que fue crucificado, amados hermanos, le fue perforado su costado y se derramó la sangre preciosa, y esa sangre basta para que nosotros podamos hallar el pecado. Perdón, hallar el perdón de nuestro pecado. Pero ¿dónde lo vamos a obtener? Acercándonos a sus pies y decirle: "Señor, aquí estoy, estoy así en esta condición y requiero de tu sangre para que yo pueda ser restaurado, para que yo pueda ser purificado, para que yo pueda ser limpio de lo que hice". Ya no vas a traer tu becerrito, ya no vas a traer tu cabrito, hermanos, porque, pues, imagínese usted. Pero veamos lo que dice, amados hermanos, en esta mañana, en Primera de Pedro, capítulo 1, verso 19. Pero ta skuenta sch'ul sch'ich'el te Cristo, te jich k'oem te bin ut'il tumin chij, te mayuk ya'bakil, sok mayuk bin jijnem yu'un te xchije. Ta skuenta te sch'ich'el te Cristo. Ahora, hermanos, la jkaltikix, ta jich tiempo ya snit talel swakax, ya snit talel te alal chij te xchije. Pero ta ora ini xchi, ta skuenta sch'ul sch'ich'el te Cristo, te jich k'oem te bin ut'il tumin chij, te mayuk ya'bakil sok mayuk bin jijnem yu'un xchi. Ay ba smul a te Kajwaltike? Mayuk. Pero la yich' milel. Bistuk te la yich' milele yu'un sk'uxulotik ta yo'tan para que k'alal bin ora ya xju' ya xnojpijotik talel ta stojol, ja' te sch'ich'el te mayuk mulil tey aje, ya xju' ya spokotik a, y ya yich' ch'ayel ta o'tanil spisil te bintik chopol jpasojtik. Vamos a leer en Primera de Pedro, capítulo 1. Primera de Pedro, capítulo 1, verso 19. ¿Quién vive? A su nombre. Podemos darle palmas a ese Rey bendito. Gloria sea al Señor. Sino con la sangre preciosa de Cristo, como de un cordero sin mancha y sin contaminación, dice la palabra. Ahora tenemos esta enorme bendición, mis amados, de que la sangre preciosa de Cristo, como de un cordero sin mancha y sin contaminación. Eso, amados hermanos, debemos de aprovechar, debemos de disfrutar, debemos de valorar, amados hermanos, de que nosotros tenemos este privilegio. En ta sjun Apocalipsis jich ya yal Apocalipsis capítulo 12, Apocalipsis capítulo 12, verso 11, ya kiltik bahel bin ya yal te sk'op te Dios xan, te jich ya yale: Ja'ik la stsalik ta skuenta sch'ich'el te jkolel tumin chij sok ta skuenta te testigo k'op la yalike, la slok'esbajik ta yo'tanik, ma ba la xi'ik lajel te xchije. ¿Bin ya sk'an ya jpastik, kermanotak? ¿Bin ya xu' te ya jtuuntik a te sch'ich'el te Cristo te la yich' malel ta cruz ta jich tiempoe? ¿Bin ya xtuun ku'untik a? Ja' te ya xu' ya xnojpojotik ta stojol a te jtatik Dios ta sk'anel te perdón yu'un te jmultike. Ya kilbeltik te ja'ik la stsalik ta skuenta sch'ich'el te jkolel tumin chije te xchije. Te banti ayotik ta sjun Apocalipsis capítulo 12, verso 11. Ja' yu'un, kermanotak, te bin ut'il ya xu' ku'untik ya ka'iytik tsalaw te jo'otike. ¿Cómo podemos vencer nosotros todo lo que podemos o todo lo que nos haya contaminado, todo lo que nos pueda intimidar o no sé? Porque a veces, amados hermanos, desde nuestra niñez nos han enseñado varias veces a través de la palabra del Señor de que hay maldiciones que ha venido sobre nosotros desde nuestros padres, desde nuestros antepasados. Pero hoy, amados hermanos, tenemos esta preciosa sangre del Señor que podemos utilizarlo para poder vencer todas esas cosas. Si así lo queremos, por supuesto. Porque muchas veces suceden cosas en nuestras vidas, como familia, como matrimonio, como hijo, o en lo personal, amados hermanos, cosas que venimos arrastrando desde mucho tiempo atrás. A veces decimos: "¿Y por qué me pasa esto?". Pero ya yalbotik te nojptesel ku'untik a ta yalel: Ilawil o suta asit, ilawil bin yilel talel te skuxlejal te ame' atat o te amamuche, bin yilel skuxlejal talel a, ma bal teuk to jajchem talel a te awokole, te xchije. Pero ya yalbotik te sk'op te Dios ta ora ini, teme ayat awokol, ay alucha, ay abatalla ta skaj te ja' to jajchem talel ta jich tiempo, ya yal te sk'op te Diose: La ya'iyik tsalaw ta skuenta sch'ich'el te jkolel tumin chij, te xchije. Podemos vencer todas las cosas que no sirven con la sangre de Cristo. Mach'a ya smaj sk'ab ta skuenta yalbe wokol te jtatik Diose, kermanotak. Gloria a Cristo. Ya kiltik xan ta ora yan versículo, kermanotak, bin ya yalbotik te sk'op te Diose ta Apocalipsis capítulo 7, Apocalipsis capítulo 7, verso 14. Apocalipsis 7:14, jich ya yal: La jkalbe, Tatik, jich la yalbon: Ja'ik ini te k'axem yu'unik te tulan uts'inel, sak'ojikix sk'u' spak'ik, ja' la sakubtesik te ta sch'ich'el te jkolel tumin chije, te xchije. Ay awa'iy a te bendiciones, amados hermanos. La jkalbe: Tatil, ja'at yak ana', la jkut. Jich la yalbon: Ja'ik ini te k'axem yu'unik te tulan uts'inel sok sak'ojikix sk'u' spak'ik, ja' la sakubtesik te ta sch'ich'el te jkolel tumin chij, xchi te versículo yu'un te ta tseltal. Ya kil ta kaxlan k'op, kermanotak. Yo le dije: Señor, tú lo sabes. Y él me dijo: Estos son los que han salido de la gran tribulación y han lavado sus ropas y las han emblanquecido en la sangre del Cordero. Ay awa'iy a, kermanotak, qué bendición. Ya xu' yak atuunbe te sch'ich'el o ya jtuuntik te sch'ich'el te Kajwaltik Jesús, yu'un yak asak' a te ak'u'e, te xchije. Pero teme ya xtalotik a o ya jna'betik o jnoptik xan bin ya yalbotik te ya jsak' te jk'u'tike, ma ja'uk te ya kich'tik bahel te k'u'il te jlapojtike. Ma ja'uk, amados hermanos, ja' te ya jpok jbajtik a espiritualmente te ta sch'ich'el te Kajwaltike. Yu'un spisil te mulile, spisil te bintik chupole, spisil te bintik ma xtuun te ay ta jtojoltike, ya la yich', ya xu' ya yich' sakubtesel a te ta sch'ich'el te Kajwaltike. Ja' yu'un la jkal te naxe te ta nail toje, te k'alal ay ya sta te smulike, ya snitik talel wakax, ya snitik talel te tut chije. Pero ta ora ini ja' xanix ya xnojpijat talel ta stojol te snich'an Dios te Jesús te la smal te sch'ich'ele, yu'un yak awich' sapel, yu'un yak awich' pokel, yu'un yak awich' sak'el a, yu'un k'alal ya xk'oat ta stojol te jtatik Diose, ma la ayuk ka'bakiltik ya xk'ojotik a, xchi te sk'op Diose. Ja' bendición yu'un te pueblo o te ku'untik ta ora ini abi, amados hermanos. Ya yalbotik ta banti 7:14, ya kil xan bael. Yo le dije: Señor, tú lo sabes. Y él me dijo: Estos son los que han salido de la gran tribulación y han lavado sus ropas y las han emblanquecido en la sangre del Cordero, te xchije. Ma me ja'uk to jmalitik te ya x-ochotik a te binti la yak jnopeltik talel te jujun domingo te ya yal te mach'a ma ba ya xchajpan sba, ya me xbajt a te ta tribulación, te xchije. Ma me ja'uk to jmalitik, amados hermanos. Orita to te kuxulotik to, te ya to kalbeytik wokol te Diose, ya to xu' te ya jam te kejtike. Nojpijukotik ta stojol te jtatik Diose, ak'a kak' jbatik ta pokel, ta sak'el, ta lok'esel te a'bakil te ay ta jtojoltike. Ahora que todavía podemos, mis amados hermanos, debemos de acercarnos a los pies de nuestro Dios a buscar de Él el perdón de nuestros pecados o por nuestros pecados a través de su sangre, porque lo dice que nos puede limpiar, nos puede lavar. No esperemos hasta que estemos, a través de la enseñanza que estamos llevando, que si no nos arrepentimos, si no nos preparamos en estos tiempos, amados hermanos, vamos a ser llevados a esa tribulación. ¿Y para qué esperar si ahora todavía podemos hacer algo? Bi yu'un te ja' to ya jmalitik a te ya xk'ax te bayel jwokoltik, si te yak yalbel te sk'op Diose ya xu' awu'un yak atujunix te sch'ich'el ta ora ini. Ja' yu'un jich, kermanotak, jna' me stujunel te muk'ul bendición te yak'oj te jtatik Diose, melel yak'oj jilel jun muk'ul bendición. Amén. Ja' yu'un por medio de su sangre ya xu' awu'un yak apok lok'el a te bintik ma xtujun te ay ta atojole. Y saklaj me ya xjilat, te xchije, ta skuenta te sch'ich'el te tumin chije, ja' te Kajwaltik Jesuse. Amén. Ta Apocalipsis capítulo 5, ya kiltik xan bael bin ya yal te sk'op te Diose. Melel mambilotikix me, amados hermanos. Tal vez te pukuj te ta jich tiempoe mero ya stse'ejin a te k'alal te ya jpasbetik talel a te bintik ya sk'an yo'tane, te ya jpastik te bintik mero mulantik sba yu'un stukel te balumilale. Porque la jpastik, bueno, de repente ay mach'a ma la spas, pero te jo'one la jpas. Mulantik sba ta pasel yilel te bintik ay ta balumilale. Pero, amados hermanos, ya kiltik ta ora ini te bin ut'il te tal te Diose, la smanotik ta skuenta sch'ich'el, la spokotikix lok'el te bintik ma xtujune, yu'un ja' ya sk'an te limpiouk ayotik ta site. Ja' yu'un jich, kermanotak, ya yal te sk'op Dios ta banti ta 5:9, jich ya yal: Sok la sk'ayojtayik yach'il k'ayoj te jich la yal: Ja' mero awu'un te yak atsak te balbil jun sok te yak ajam te selloetik yu'une, como ja'at la awich' milel, xchi. Ya la sk'an ya kaltik wokol, ya sk'an ya kich'tik ta muk', amados hermanos, te mach'a la yak' sba ta lajel yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, kermanotak. Yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, mayuk bin yan a te tal yak' sba ta lajel yu'une. Ta banti 5:9 yu'un te Apocalipsis ya kil xan ta kaxlan k'op, jich ya yal: Y cantaban un nuevo cántico diciendo: Digno eres de tomar el libro y de abrir sus sellos, porque tú fuiste inmolado y con tu sangre nos has redimido, xchi te sk'op te Diose. Mambilotik ta sch'ich'el Cristo, amados hermanos. Te ayukotik to te ta najil toje, amados hermanos, ya wan teme ay la ataj amule, yak achech talel te awakaxe, ya ajoch talel te awakaxe o yak akuch talel ta carro te wakaxe, k'alal ya xtalat ta stojol te Diose. Pero ta ora ini, amados hermanos, ja' te bit'il ja'at nax yak alok'es aba ta awo'tan, ya xtalat ta xtalotik ta stojol te Diose y ya xtal kaltik ta jamal te jmultike. Melel mambilotikix ta sch'ich'el te Kajwaltike. Mambilotikix yu'un te snich'an te Diose, kermanotak. Ja' yu'un, amados hermanos, hay que gozarse. Ya sk'an ya kalbetik bayel wokol yu'un, porque pues Él nos ha comprado, nos ha redimido a través de su sangre preciosa. Gloria al Señor. Sok ta skuenta ach'ich'el la amambe skolel te ants winiketik te ja' yu'un Dios ya xk'otik, xchi. Ta spisil chajp ts'umbaliletik, k'opiletik, puebloetik sok nacionetik. Ay awa'iy, kermanotak, sok ta skuenta ach'ich'el la amambe skolel te ants winiketik. Mambilotik, amados hermanos, ta skuenta sch'ich'el te Cristoe. Amén. Ta spisil ta chajp ts'umbaliletik, k'opiletik, puebloetik sok nacionetik, te xchije. Ay wan mach'a yal: Ah, pero te k'alal laj te Cristoe, ay k'axem ta 2000 ja'bil, xchi wan te ants winike. Ja' yu'un ban xan k'an taluk yip te sch'ich'el te Diose, te Cristoe. Ma pajaluk sok te jch'ich'eltik te la yich' malele, jts'in nax ya xtakij y ya xlaj stukel, mayuk stuk ya xjil. Pero yan stukel te sch'ich'el te snich'an Dios, ja' te tumin chije, ja' te bit'il la yal te ta spisil chajp ts'umbaliletik, k'opiletik, puebloetik sok nacionetik, la smal jilel te sch'ich'ele yu'un spisil te mach'a ya xch'uun, te ya xu' ta, ya sta perdón yu'un a te smule, ya xk'ot ta skuenta. Ma bin ora ya xlaj yip te sch'ich'el te Cristoe. Nok'olon ta sleel te ajk'abey te jun k'ayoj ja' yal la sangre de Cristo. Ah, pues es que dije en tzeltal, ¿verdad? Anoche estaba yo buscando ahí un coro que en tiempos atrás lo cantábamos, donde habla de la sangre de Cristo para. Ja' yu'un, amados hermanos, ya kiltik ta ora ini, mayalix ja'bil te mal jilel te sch'ich'el te Cristoe. Pero a yip hasta hoy, hasta spisil ora, kermanotak, yu'un spisil ts'umbaliletik, spisil k'opiletik, spisil puebloetik, ya me stsajik perdón yu'un a te smulik teme ya slejike. Ja' yu'un jich, amados hermanos, teme ya jmaj xan jk'abtik ta skuenta yich'el ta muk' te sbiil te Kajwaltike, podemos ofrecerle palmas a ese Rey bueno, porque la sangre que él derramó, amados hermanos, lo derramó para todo el pueblo, para todo aquel que anhela o quiera buscar perdón de sus pecados. Ya kil xan bael te yan versículo, amados hermanos, te banti ya yal te ta sjun Hebreos capítulo 13, ta sjun Hebreos capítulo 13, verso 20 k'alal ta 21. Melel te Diose, kermanotak, ya xju' yu'un, aunque mero ijlubtik jbajtik a, aunque mero ijlubtik aba ta sjajchibal, aunque mayukix atuk yilel a te k'alal ma to ba nojpijemotik a te ta stojol te Diose. Porque bayel buelta jichotik, amados hermanos, mayukix k'aleltik yilel a. Jelta ta mayuk bin ora ya xlekubotikix yilel a, pero te Diose, amados hermanos, lom bayel yu'el, lom bayel yutsil yo'tan, lom bayel sk'uxul yo'tan. Ja' yu'un ay la stsajotik talel, la stamotik a te banti pak'alotik, jich k'ojem a te bit'il pak'alotik, jich k'ojem a te bit'il ch'ojbilotikix, jich k'ojem a te bit'il tujubenotikix yu'un a te mulile. Pero te Diose, amados hermanos, ya kiltik te bit'il te aunque tujubenatix a, aunque mayukix atuk yilel a, aunque mayuk bin ora ya xlekubatix yilel a, pero ya xju' yu'un te ya spasat ta yach'il te Kajwaltike, te ya spasat habilitar te Kajwaltike yu'un yak apas a te binti lek ta pasele. Ay aka'y jba te jo'one, amados hermanos, ya xtal ta ko'tan bin a te la jpas talel te wojchaje, ijlubtik sba. Ijlubtik sba bin a te la jpase. Ay wan mach'a yal, pero ja' me to, este, jna'bey bin yilel te skuxlejale, ay wan xchi te mach'a la yilon a te k'alal la jpas te binti ijlubtik sba ta pasele. Pero ya yal ja' sk'op Dios ini, amados hermanos, te Diose ya xju' yu'un te ya sjeltaybat te akuxlejale, y ya ja' ya ya'bat apas, ya spasat habilitar yu'un yak apas te bin lek ta pasel ta ya'tele. Te banti Hebreos capítulo 13, verso 20, jich ya yal: Ay 144 ja'bil te jich k'ot ta pasel. Patil la ya'be juecetik ja' to k'alal ta yorajil te jalwanej Samuel. Patil la sk'anik ajwalil, ja' yu'un Dios la ya'be Saúl te snich'an Cis te sts'umbal Benjamín, 20 ja'bil ay ta ja'bil tey a te xchie. Pero te bin a te ya k'an ya yal ja' versículo ini, kermanotak, ja' te Diose, kermanotak, ya xju' yu'un te ya yach'ubtes te binti ma lekukixe. Ya spas ta yach'il te binti ijlubtik sbae, te ya slekubtes te binti mayukix stuk ta sit te ants winike. Amén. Decimos, amados hermanos, que nuestro Dios, tan grande, tan misericordioso, de que Él, amados hermanos, nos puede limpiar de todas las cosas que para la humanidad ya no sirve. Tal vez para la gente que te conoció o que me conoció a mí en lo especial, digo, porque voy a hablar por mí, y si se identifica, pues también, ¿verdad? Pero muchas veces de donde estábamos, amados hermanos, ahí batidos de la contaminación, olíamos horrible de todas las cosas que hacíamos. Pero, amados hermanos, el Señor en su grande misericordia que envió a su Hijo, que derramó su sangre, esa sangre preciosa, nos puede, amados hermanos, sacar de donde estábamos, puede, amados hermanos, limpiarnos de todas las manchas que teníamos, de toda contaminación que habíamos obtenido. Porque les digo, apestábamos tal vez delante del Señor por tanto pecado. Pero el Señor, amados hermanos, cuando nos acercamos a Él o nos alcanzó por su misericordia, nos limpió a través de su sangre. Y no solamente nos limpia, amados hermanos, sino que nos hace aptos o nos habilita para hacer cosas buenas y que dejemos de hacer las cosas que anteriormente veníamos haciendo. Y ese es el Dios. Recuerdo los cantos de nuestro amado pastor, que el coro que también se ha cantado, ese es el Cristo de quien yo predico. Ja' te Cristo te ya kalbetik sk'oblale, ja' te bit'il te lom bayel sk'uxul te yo'tane. Te ma ja'uk ya yilbat, ya sna'bat xan bin awilel a te ta sjajchibal, sino que la spokatix, la spasatix ta yach'il, la spasatix habilitar, amados hermanos, para que yu'un ja' ya jpastikix bael te bin a te lek, bin a te t'ujbilik ta pasele. Te ya ya'botik sp'ijil joltik te xchie, te ya ya'botik bayel bendición ta skuenta ka'teltik te xchie, te ya spas o ya slok'es bael, ya slok'es bael o ya slajinbey yip spisil te bintik k'ajemotik ta spaselaje. Yakotik ta ya'iyel te wojchajil talel. Bayel vuelta, amados hermanos, ya jpas jbatik menospreciar. Bayel vuelta, amados hermanos, ya jpas jbatik despreciar. Bayel vuelta, kermanotak, ya ka'iy jbatik, ah, pero te jo'one ma xju' ku'un, melel tut campesinoon, xchi. Mach'a ya yal to ay, ja' te jo'one. Ay jich ya ka'iy, pero te jo'one, este, pero ya yalbotik sk'op te Dios ini, spisil a me chopol pensarile, ya xju' yu'un te jtatik Diose, te ya ta skuenta sch'ich'el ya slok'esbotik bael spisil te bintik ma xtuun te ay ta jtojoltike. Melel teme ay awa'iy aba te mayuk atuke, ma yu'unuk Dios, teme ay awa'iy aba te ma xtuunat, te ma ja'uk yu'un Dios. Melel te Diose, amados hermanos, ya la spasotikix ta yach'il, la spasotikix habilitar para que yu'un ja' ya jpasbeytik te ya'tele, amados hermanos. Entonces ja' yu'un teme ay to tut menospreciado ya awa'iy aba, ay te apas aba despreciar te xchie, no es de Dios. Porque Dios ya te hizo apto. Dios ya nos dio una habilidad, una inteligencia, una sabiduría para aprender a hacer cosas buenas para la obra de Él. Entonces, amados hermanos, regresamos un poquito. Si nosotros hemos caído, si alguno de nosotros tropezó, como dijera esas sus canciones, "Tropecé de nuevo en la misma piedra". Si por alguna razón sucedió en nosotros, tenemos esta enorme bendición, amados hermanos, de que al acercarse a los pies del Señor, que la sangre preciosa de nuestro buen Dios puede limpiarnos, purificarnos, transformarnos, amados hermanos, y quitar todo pecado, y que nos habilitará, amados hermanos, para hacer buenas obras para nuestro buen Dios. Ese es el Dios a quien le estamos escuchando su palabra en esta mañana, amados hermanos. Ja' yu'un jich, kermanotak, Dios me ak'a skoltaotik. Ma me xawa'iy el ora, ah, es que te wa'iye, este, ma xju' ku'un spasel porque jich ayon abi, hermana. Ma xapas aba menospreciar. Ma xapas aba despreciar. Y teme ayat ta wokol talel, na'a awa'iy, bayel vuelta la yalix ta jtojoltik te jtatik jalwanej. Ila sutaj asit bin yilel skuxlejal te apapae, te amamuche, teme ma ba ja'uk maldiciones te talem ancestralmente. Pero teme ay jich talele, kermanotak, te sch'ich'el te Cristo te la smal ta cruz, kermanotak, ay yu'el yu'un ya spas cortar amin chopol maldicione o te chopol herencia te kich'ojtik talele, kermanotak. Bayel bin ya xtuun ku'untik a te sch'ich'el te Cristoe. Bayel bin ya xju' ya xtuun ku'untik a te sch'ich'el te la yich' malel te tumin chije, kermanotak. Yan te ta Antiguo Testamento algo tut yan ta a'iyel ya'el a, porque ya stuunbeyik te sch'ich'el te tut chije yu'un, pero ma ba ya xtupbot te smulik yu'une. Yan te jo'otike, amados hermanos, ya jtuunbetik te sch'ich'el te tumin chij, te ja' te Kajwaltik Jesús te la yak' sba ta lajele, ma ba ja' nax ya sk'ej bael te chamele, sino que ya sk'ej bael chamel y ya spokbat lok'el spisil te amule y ya xch'aybat ta yo'tan ta spisil ora. Ja' yu'un jich, amados hermanos, teme ya jtejk'an jbatike, ya jk'opontik Dios ja' sakubel k'inal ini, ta skuenta yalbeyel wokol te Diose y ta sk'anel te sch'ich'el te Cristo, te ay bin ut'il ja' ya spokbotikix a te jpensartike. Ak'a slok'es bael chopol pensaril, ak'a sjeltabotik te jpensartik te spisil ora, ay, ma jna' yalel ta tseltal. Ay spisil ora tut x-alet ko'tantik o xme'baj k'inal, ma jna' teme jich ya awalike. Muchas veces nos sentimos como que tristes y algo está pasando, pero el Señor, amados hermanos, en esta mañana nos está diciendo que podemos pedirle que esa sangre que derramó en esa cruz también venga sobre nosotros. Y para que todo pensamiento malo, para que toda contaminación, para que todo pecado sea quitado de nosotros, mis amados hermanos, y podamos ser limpios y que el Señor nos habilite para hacer sus buenas obras, si así lo anhelamos. Así es que, Señor, en esta mañana nos acercamos a ti, papito hermoso, para suplicarte de tu ayuda. Hemos visto en versículos, Padre, que tu sangre preciosa, que tu sangre preciosa tiene poder, Señor, para quitar pecados, que tiene poder para limpiar de toda contaminación, Señor, y así como cortar toda maldición o toda herencia. K'axanik talel sin pena ya jk'opontik Dios. Talel k'axel ya jkolta jbatik ta sk'oponel te Dios teme ay jich ya atajik ta nopele. Si siente en su corazón pasar adelante, amada iglesia del Señor, lo puede hacer sin pena. Vamos a orar los unos a los otros para pedir y suplicar que la sangre que hemos escuchado, que derramó nuestro amado Dios a través de su Hijo, se haga efecto en nuestras vidas. Ay jich Kajwal yakotik ta sk'anel ta ora ini. Ya kilkotik te ta Antiguo Testamento, ya yich'ik talel te wakax, ya yich'ik talel te chij ta atojol yu'un ya ya'bebe xamajtanik, yu'un ayuk bit'il ya stsajik a te perdone. Pero yan ta ora ini ya kilkotik te muk'ul bendición te la awa'botkotikixe, Kajwal. Ja' te la awak' talel te ja' te tumin chij te mayuk smule, te mayuk mulil ta stojolaje, Kajwal. La yich' malbeyel te xch'ul xch'ich'ele y jich la jtajkotik te perdone. Jich la amanonkotik lok'el a, Kajwal, ja' yu'un wokol awal yu'un kuxul Cristo Jesús. Wokol awal yu'un te bendición enorme te la awa'botkotik ta jtojolkotike, Kajwal. Ya jk'ambatkotik ta skuenta sbiil Kajwal Jesús te ch'ich' te la yich' malel jilele, ak'a ya, ak'a a'tejuk ta jkuxlejalkotik. Pokbonkotik lok'el a te mulile, pokbonkotik lok'el spisil te bintik ma xtujune, sok lok'esbonkotik bahel te bintik maldición te ay ta jtojolkotik a través de ancestralmente, Kajwal. Teme ay herencias ancestrales te ay ta jtojolkotik y por esa causa ayonkotik ta wokol. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesús ya kalkotik, ya jk'ankotik te ta skuenta ach'ul ch'ich'el, ak'a lajuk yip, Kajwal. Y ak'a bat ta muk' ta ora ini, Kajwal Jesús. Ja' me wokol ya kaltik ta atojol iche, Padre bendito de la gloria. Wokol awal yu'un kuxul Dios te yutsil awo'tane. Wokol awal yu'un, Kajwal, te sk'uxul awo'tane. Wokol awal yu'un te bin ut'il lom bayel k'ux ta awo'tan te pueblo awu'une, Kajwal. Santo eres Jesús. Exquisita presencia. Presencia de Dios. Señor, exquisita presencia. Presencia de Dios, llena mi vida, llénala, llénala de ti, Señor. Exquisita presencia. Presencia de Dios. Llena mi vida. Llénala, llénala de Dios. Precioso. Exquisita presencia. Presencia de Dios. Llénala de ti, Señor, con tu amor. Gracias por tanto amor. Wokol awal Dios Tatil, nich'anil ch'ul Espíritu yu'un te sk'uxul awo'tane. Wokol awal yu'un spisil te bendición te awa'botkotike, Kajwal. Ya kak' xan jun vuelta ta ak'ab te pueblo awu'une, ya kak' jbakotik ta ak'ab, kuxul Dios. Pokawonkotik, sak'awonkotik. Ayuk bin ut'il lek xlipetonkotik ta asit, Kajwal. Manchuk ja'uk ta skaj te mulil te ma ba ya jtajk'otik k'oel te binti awalbejonkotik te chapbil k'ope, Kajwal. Ja' me jk'optik ta atojol iche, Padre. Ja' me jk'optik ta atojol iche, Jtat, te muk' Diosat, te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Cristo Jesús.